O taaloga o se faamoemoe ua matua tapue e le tatou Malo i le taimi nei. Ma e le o toe tago faatumutumulima le tatou Malo i le atinaeina o taaloga. O le Nofoaiga lenei, ua matua ave atoa le faalagolagomaga a le Malo e lagolago tulaga tau taaloga. Ua maea ona faatuina le Matagaluega atoa ua i ai lona Minisita faapitoa o taaloga ma le fiafia o tagata, lea e i ai le Tofa ia Seuamuli, Minisita Lagolago ia Fiu. Ia, o le ee atu o le Afioga i le tatou Faatonu Sili, ia ma le lalago mai o le Tofa Asiata. O le faamoemoe, ia tatou vaai i le laasaga fou mo le lumanai. Ua tapena le Matagaluega o Taaloga e matua faamalosia le va faafeagai ai o le Malo ma taaloga uma i le atunuu, tatou SASNOC. Ma ua matua sauni le Malo e vailiili lelei mea o lo o tupu ai le toa ma le faaletonu o taaloga i le atunuu. E le o toe na ma se laina le taimi lenei. Taaloga o se tasi o faalagolagomaga, a le lelei loa le tamaitiiti i le mafaufau, tatou agai loa lea i le tulaga lea e ave le isi laasaga taua lea mo le faaaogaina o le taleni, tomai ma mea uma, ona e i ai le talitonuga a le tatou Malo, o i ina o lo o taoto ai le isi lumanai manuia o le tatou atunuu. Ma e le toe i ai ni excuses, e le toe i ai foi ni mea nei o le tatou o pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga, ia malilie ia ua pau lava o le mea ua gata ai le mafai. E le tatau ona tatou toe talanoa faapena. Aisea? O lea ua tatou vaai i mea o federation e tapena ma le atoatoa. Ua lava taimi ima, ua lava taimi ia o le tatou tietie vaalele, mo e tafafao pe a oo i malaga faapea, ua lava. Leaga e le o ni vai mea ia e feoai soo ai tatou malaga masii. Ae a mai le taimi lenei fua vaaia ia ua i ai, o a mea ia ua tatou vaaia i ai, tatou te maua le manumalo pe a tapena lelei autaalo a le atunuu. O le a le mea mulimuli nei lea na tatou vaai i ai? Ua masii mai le lalolagi o siisiigamea mamafa, sii mai le lalolagi o piiga, ua masii mai lalolagi o isi ituaiga taaloga nei lea ou te vaai atu nei, lea foi na tatala ai le netball nei, netball, netball po o le basketball lea na fai nei, tatala nei. Ua amata ona maua mai tatou pine i fusuaga sa faigata ona taumafai. Aisea? Tele le tau aimisa. Ia e tau fofo atu le tatou lakapi iuni, o le a le mea lea e tupu? Misa. Ia e tau fofo atu le tele o isi a tatou taaloga lea e taumafai e tuutuu mai totonu le mea lenei o le le maua o se tasi, le maua se fealofaniga, le maua se tuufaatasi. Ia na tatou o malepelepe ai lava lea. A o ai pito i sili na tiga? Tiga le tapuaiga a le atunuu. O le aso lea na tea nei, sa ma o ai ma Fiu i Ausetalia e saini le 250 miliona Ausetalia e faalelei ai le liki, lakapi liki i Samoa. O mea ia tatou te manaomia. O fua ia tatou te manaomia. Ae tou te iloa le mea na ala ai ona mafua ona ioe Ausetalia e saini Samoa i le 250 miliona lea? Tou te iloa le mea lena? Ona o tatou lea e tulaga lua i le lalolagi i le lakapi liki. Ona o Samoa lea na tulua i le lalolagi i le taimi lenei i le lakapi liki. O a la fua vaaia o le message lena e aumai mo federation uma a Samoa, ua lava le taimi o le feainai. Lava le taimi o le o taumate, ua lava le taimi na ona o, pau lava le mea ia tatou auai, ua lava. A o le ma o atu ma fiu i le faasainiga o le feagaiga lea, o se lagona faagaeetia ia te au le Taitai o le Malo. Aisea? Ua lava le galuega na tapena e tama taaalo uma a Samoa i le Lakapi Liki e tuu ai le igoa o Samoa i luga o le faafanua o Samoa ma le lalolagi, e faapea le taalo a tama Samoa i le liki i le lalolagi. E le i lalo ifo o le 50% tagata best player o le lalolagi i le liki, tama fanau a Samoa. Ia lea la ua aumai nei le mea nei, tupe tele. O lona uiga e le tatau ona tatou i lalo o le 60 po o le 70 miliona Ausetalia le tupe e aumai e develop ai le liki. O le a la le mea a tatou o le a fai nei? Tatau ona aumai le tupe lea e aputiputi lelei, vaai lelei, faaaoga lelei, distribute faalelei, ina ia toe maua nisi tama lelei o le liki i le lumanai. Tamaiti nei e ave o latou mafaufau ia Luai ma Jerome, ia ma o ai uma isi tama taaalo. Ou tu i le stadium na fai ai le final i le po lena. Tasi lava le mea na alu lau vaai, o lou tilotilo i le stadium atoa, po o afea se aso o le a fai ai se stadium faapea i Samoa. Lea e tapena nei le tatou stadium faava-o-Malo, lea ua tapena i le taimi lenei. That was my best wishes. Po o le a se taimi o le a taunuu mai ai foliga nei o se stadium faapea e faataunuu ai taaloga faava-o-Malo i Samoa. I le taimi lenei e le mafai ona fai. Aisea? E le lava le Apia Park. La o le a toe tuu i lalo le stadium ua leaga. A o le agaga atoa le feau o le afiafi lenei mo tatou lea o le a o, o le tatou galuega e fai i le taimi lenei, fua i ai le galuega lelei mo taeao. O le a lau mea e fai, oe le tama taalo ma le teine taalo i le taimi lenei, o le a le fatu o le a toto mo isi tupulaga fai mai o le atunuu lea e gasolo mai e tou te o e tauave le igoa o Samoa i taaloga eseese. Ma ou te fai atu, o le tatou atunuu o se atunuu faamanuiaina i faaagatama, so o se faaagatama. O a ituaiga taaloga, you name it, e i ai le mafai o Samoa e mafai ai ona tatou ausia uma. Siisiiga mamafa, fusu, voli, lakapi, lakapi liki. Ia, na alu atu faapitoa lava Jesse Sapolu e te au, sue atu au i Niu Sila. Fai mai na oo mai i inei i le tatou SASNOC e resitala le lakapi faa-Amerika mo Samoa. Fai atu, o le a le mea ua ala ai ona tuai? Se i oo foi Samoa se i ou talanoa ia Toapepe po o le a le mea lea e tupu. Tama Samoa mulimuli na saini lana konekarate i le tausaga lenei, $57 miliona Amerika. Na o le 8 taaloga. Tou silasila i ai i le tupe o la e maua, ae toa 20 latou o lo o i lalo o le vaavaaiga a Jesse Sapolu, e leai se isi e i lalo i le $50 miliona, 5 i le 10 miliona tala Amerika a latou konekarate. O le a la le fua vaaia o le mea lena? Ua uma ona ou fai ai, taatia mai, se i ou foi i Samoa po o le a le auala e vave ai ona resitala le football Amerika i Samoa ma amata loa le galuega from the grassroot level e aumai e promote ai ma selective loa tamaiti ua tatau ona ave. Lea ua agai mai le tatou tupe lea o le tatou lakapi liki. Na ou ifo foi ia te au i o, na maua fiu le tatou Iuni Ausetalia, Australia Rugby Union. E o atu lava e tau fofo le mea lea e pisa i le taimi lenei. Ua uma ona ou fai i ai, ou te le manao e misi Samoa ma faamanuiaga nei, lea o le a aumai e toe faatalanoa le auala ina ia tasi le iuni e fai, ma ia lalago le finagalo o le Malo. A faapea ua le mafai e i latou ona tauave le iuni, o ese. Tuu le avanoa e le one tagata le atunuu, a ia fai e lelei le lakapi a Samoa, aua e le tosoa se manatu o se tagata se toatasi, o le atunuu lea e faatali. E i ai foi lau faatali i le taimi lenei i le $50 miliona tala Ausetalia mo le tatou lakapi Iuni. Ua ou manatu e tau atu nai mea ia mo le silafia i le taavalega ma le faatulagaga o le lumanai, le paia o le tatou au taaalo, e le o toe taumuaalo le Malo. Po o fea e agai i ai taaloga mo le lumanai, o lea na amata e isi faigamalo ua uma. Se i silasila i fale nei, o la ua tapena le anofale. O le a la le mea a tatou e fai i le tatou taimi lenei mo le lumanai? O le faafailele ma aoai ma puipui tama taaalo ia savavali i le mea e tatau ona savavali i ai mo le lumanai. Ma ou te tautino atu, e matua tele se aoaoga taua mo tama taaalo ma taine taaalo uma i so o se faagatama e manuia ai si o tatou atunuu e ala i lo outou alofaiva. Ma aua ne i galo, o le fua e te lulu, e te selesele lava oe i ai. Ia, ua lava upu a le faifeau e avatu i la outou malaga. Ia manuia la outou malaga. Vaai se isi lavea ia foi mai ma ni ai o le tatou faamoemoe. Ae mo le lumanai, ia outou alofagia le tulaga o lea ua faataoto i ai fuafuaga a le tatou Malo. 51 itumalo, 51 tulaga aiaia e i ai le faamuamua o taaloga ma le soifua maloloina mo tatou. Avea foi lenei avanoa e avatu ai le faafetai tele ua mafai ona faataunuu le isi laasaga o le tatou po, o le tuuina atu lea o fesoasoani mo i latou na ausia tulaga o tausinioga e auala i pine auro ma isi mea. Ua 10+ tausaga e le i toe faia, ae leai se mea tau o se faifai o tautinoga a le Malo na le faataunuua lea, lea ua fai. Le afiafi la lenei, pasia e le Kapeneta tino i tupe e mafai ona tuuina atu le 100+ afe e aumai ai e faasoa atu mo le paia ma le mamalu maualuga o tama ma taine taaalo uma na ausia la outou taumafaiga aua pine auro na faatulaga atu e le tatou Malo. E tasi lava le auga ma le autu o nei mea uma, ina ia i ai le faamanuiaga mo e na tausinio, ia i ai le faataitaiga lelei mo tupulaga fai mai o le atunuu mo le lumanai, ia faaosofia moegaluaga i tama taaalo uma a Samoa o lo o i ai le taleni e tulitulimatagau lau galuega ma lou valaauina, tainane lau taleni e manuia ai oe, lou aiga, aemaise se igoa tauleleia o le tatou atunuu. Ia, momoli atu moomooga alofa o le faigamalaga i lau Afioga i le Minisita o Taaloga aemaise foi le tou aumalaga atoa, ina ia ulimasao le faamoemoe o le tou o atu e fai le tausinioga mo tatou i atunuu mamao, ina ia foi mai ma se tala lelei ma se tala manuia, aemaise foi le tapuai mai a si o tatou atunuu i ona vaega eseese, ma le talitonuga tatou te feiloai faapenei foi, e faapine auro uma outou lea e o i le malaga lea o le a fai. Ia ae a leai, ia ua le iloa loa po o le a le isi mea o le a fai. Ia manuia tele le tatou aso, faamanuia atu foi i le tatou aufaipese. Ia ua ese foi lagona ona o lea ua tatou pepese i totonu o le tou Maota. Ia lau Afioga i le lau Susuga i le Faafeagaiga Taulagi ma le paia o le tatou sauniga, ia o manu na aua le upufolafola. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega lau Tofa i le Vaimalae Asiata, ua e faia le faataitaiga lelei e taiala ai taaloga uma, ma e afua mai mauga manuia. E le sese na upu, ua i ai fetu taiala e ta'i, aua afai e te taitaia ae sae faatino, e leai se isi e le mulimuli atu. Ae afai ae taitai e se isi na o le faiaina faiaina, ia e le toe i ai se isi e toe fia faimea. Manuia le tatou afiafi.